Songoni ma aka pagupuan uduk manasida magadopon aka harajaan nabi asamolo sopoksia de badihatai gawe meol kohanasida binaheni parangeni pagupuani sopola mardongan hata molo di bereng nasida parangemunan nabotok namak hata huton unang mandiba jagak-jagak upanas seturu makite-hite na mandandani obuk manang magpakaian sere manang na mamake-make alai coma pagbagasan na buni na totong magto dinalabok calana dami ido naga dietong lebata ido na jolo pakaian niaka pagupuan na badiai akan na makirim tu debata uduk dogohana sida magadopon harajaan na songon sisara dioloi do si Abraham di gua do ibana Tuhan nagabi akaboruna dohamu molo diulahamu na dengan somabiang mita sungkot-sungkot akabawa pe songonima maroha mahamu mengaku pinasida ala pagdaging nagumali do inai sangat mabain hamu mida nasida ala doho nasida dengan panian di asi-asi angoduan asunang tarabat yang munah akub nii saroha mahamu saluhutna sapaki lalaan akan nama holong ni roha di dongan nama rasi ni roha naserep undang mapaloson hamu najat aloni najat pangisahion aloni pangisahion lama masu hamu ainai tainan muna do pasu-pasu umbai natak jauh hamu ai na holong roha di hosana jalan nagiot magdida arisonang kipasokot madilan nasian na roha nang bibirna asa udang dihatahon asi-asi di pasiring mahajahaton diulahon ma nadinggan dilului madame ima diehi ai tuaka pagwana tigo do mata ni Tuhan jala tuaka pangidoan nasida do pinggolna alai bohini Tuhan nido alonia kasibai nacat jala isi do nama jahatiamu molo dirikoti hamu nadinggan alai molo tungtung mau napoksuk hamu ala ni hati gohan na magtua do hamu disi unang magau hamuna bainu dibiang ni roha mida nasida alai pagbadiai hamu makristus Tuhani di bagasan rohamuna toktong mahobas mangalusi ganup na mandukun hamu taringot tunahinirim ni rohamuna alai magdongan labot ni rohama dohot biar unang mapola maglobok tarot tok muna asa tagila nasida na manuhas hamu akan na mangisahi parangimuna na denggan na di bagasan Kristusi ai tagunan do hamu manau papoksukan ala ni ulau na denggan molo tungi lomuni roha ni debata unang ma ala ni ulau na roha ai dohot do Kristus mate sahali ala ni aka dosa na tigori humokop aka pageduk asa ditogion hita tu debata na tagbuno do ia daging na alai di pangulo do anggota dina di bagasan to di ido ibana lau magcamida tu akatoti na di bagasan hurungani akan naso mangoloi na jolo dina mai malabas ni rohani debata uju diaka arini sinoap dina pinaulina para unagabe halua anina otiki ima na walu halak maghite-hite aiki ido tu dosani padidioni na palua honamu nuaing dadas songon na mabolokon na rotak sian tamatang alai na tapangido do disi tu debata panggoran di roha naso olo manosoribe hinogon ni haheyoni Yesus Kristus disiamuni debata do ibana dong lau tu bada kicang gai maruduk do tu ibana aka suruh-suruan aka gom-goman dokot aka hagogoon